Sagalo kini manjadi pitih. Lidi sawitnyo bali dek urang kini. Kok lai namuah mancari, ya? Apo nan ado di palak nan Tek Oma tu bisa jadi pitih. Lidi sawit ko dilungguan dijua jadi pitih je. Peuwok usak, kok cawan nan pacah, dijua jadi pitih je. Pokok lai namuah. Ko lah lapeh lah buruang nan. Iyo tagiah bana malapen buruang nan kini. Tabapo mungkin lah. Basaliliah je! Lah sakik utak den mamikian pitih aja. Bakarajo tak namuah den. Awak ti tabiat den malapen buruang den. Hei! Udah sasalan den malapen buruang tu. Alah den kecek ka awak, jago elok-elok buruang nan ka, buruang nan ka badagok mah kecek den. Banyak karajo den baitu lai dah. Ndak ka buruang udah tu lah den kadang-kadang sia paratin den. Kalau bangi baitu dah tantu kan sabuik lai dah. Ha. Kau ti lah kalau bangi tibo gagok kau. Eh, baitu den kalau emosi tu dah manggalagak sado. Iyo lai tu dah. Banyak lah buah lai patuik kok lapeh buruang den ke. Kau mambuek labuah ko kah? Den lah mambuek labuah. Iko labuah, iko labuah, iko labuah mano? Banyak bana den ka buek labuah mah. Den patang buanak tabukak je labuah mah. Kan ka ditu lai. Tanyo buruang tu nan ancak-ancak ditawa dah. Kok buruang bakuok, batawa Tek Oma mah. Bunyi kan buek apo di kau bakuok lai? Ndak paralu bunyi doh dah. Nan penting buruang tu ancak. Iko buruang balamnyo, bapo rayo ti? Kecek Ipun nah bapo rayo patang. Limo. Limo rayo. Tu, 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 tu. Apa itu? Tut. Ah. Wah. Au leh. Bau limo rayo bo mah. Eh. Apo lai? Upiak mano? Tak tantu den ka mauruih anak tu deh. Alah 40 taun ndak jo balaki deh. Sakik utak den di anak uda tu. Anak kau mantu, magak deh tu ndak tenyo urang jo anak ori deh. Sanga bana. Sanga bana itu mangko uda mancari bisanyo babadak, manggaya, betu ah. Ko anak palapeh bakarak, tak ajen urang jinyo deh. Patang kan lah den igian pitih ka kau mah wakatu bakarajo di palak si Piin. Nah tu. Alah den igian pitih ka kau sado mah. Apo uda agian pitih ka patang tu? 10 baleh tigo tigo anam tujuah, pokok banyak lah angko. Ko katuju iko ko, ko wi. Ilah jaleh udah lidi ko dah, lidi sawit ko ah. Kok dijua jadi pitih. Ha. Betu. Buapo sakilo, Piak? Sakilo kini, buapo den tanyo ka toke, apo batang 10 on sakilonyo dah. Janlah pandie jie kau. 10 on le sakilo. Tu buapo sakilo kecek dah? 16. 16. Pandie kau lah gaek, pandie je. Awak ni kecek-kecek pandie. Dek pandie mangko den balaki tu dah. Kalau ndak pandie den, ha, balaki den urang gagah. Urang kayo. Apo je lai. Tu ndak upiak anak awak deh. Ni, iyo ni maengkang-engkang nyo. Mintak pitih balanjo lah. Ko takok isi ati. Oi, Piak. Duduaklah, Piak. Apo je ka lai, apo je ka lai, apo je ka lai. Iko sorang putiah tunek abak. Malu lah, lah bangi-bangi. Den asa mancaliak wajah kau tu, manggalagak je jantuang den betu ah. Jan ko betu-betu ni anak den. Sorang kan putiah tunek ni. Anak uda tu ndak tahu diuntuang dah. Lah barapo umua kecek uda ka? Apo tahu diuntuang inyo manggaleh indak deh tahu diuntuang lah kecek kau. Eh, ciliang ah. Mak. Apo je lai? Badak awak lagi. Nah tu. Mintak pitih baliak. Mintak pitih ka abak kau tu ah. Kecek abak nyo agiah pitih ka amak. Hah? Nyo agiah pitih ka amak, amak kapatang mambayia julo-julo tembak. Yo kan, banyak nak kanyo bayia. Tu alah manarimo kan? Alah manarimo labiah di abak kau. Bali buruang. Jadi. Nyo mintak pitih kecek ka bali okok, nyo bali ka buruang. Lah jaleh apak kau tu ado buruang, nyo bali je buruang lai. Indak, Mak. Ka buruang abak bali. Iyo patang nak. Abak iyo abak mambali buruang, nyo lapen yo mak kau. Bapo dak ka lapen? Buruang bakuok batatawa di rumah. Bakuok kan bunyi. Sangka tingga lai. Amak kau malapen iko ke, Mak? Amak lapen buruang abak. Ndak katuju den di buruang bakuok tu doh. Apo buruang abak? Yo. Nyo kapalo bakuok ni. Yo, sengenek. Ndak betul doh, Mak. Apo je lai? Pitih agiah, awak kan bali badak, bali lipstik. Nah, tu. Oh, ha. Banyak agak dibali. Kau percuma babadaknyo, Piak. Lah gaek tambah payah bakijo. Lah, Mak, bali ancak, bali permanen yo, Mak. Ndak payah den manggari-gari jo pensil lai doh. Kau lai manggaya sahari-hari, Piak, tapi ndak jo balaki. Kau kok ka balaki, ya? Kami balian badak jo abak kau tu mah. Amak model tu masa mangecek jo amak laki tadi mah, pas laki. Bapo kena? Kawan samo sikolah ya kau tu lah lapan anak ah. Tanyo kaya kau kah? Iyo, bialah nyo balapan anak ah. Den alun ado taragak balaki lai doh. Tu apo ndak jo balaki? Kalau balaki kau, Piak, ah, ndak payah kami mamikian balanjo bali badak kau doh, baju kau doh. Ndak betul? Iyo, batua. Alah bana bak balin badak maha-maha, Sri Pringkes. Apo Sri Prompes? Skincare. Sri, yo, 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 memang skincare. Ah, tu badak, lipstik, bulu mato anti badai kau deh. Ha, nan laku ndak eh deh? Iyo, panik kan abak. Ado maso di abak beko laku. Maso apo jo lai, Piak? Ibarat ubi kini beko malape kau lai, Piak. Ah, tu ah. Kami taragak lo mangendong, apo namo teh, cucu. Cucu. Ah, tu ah. Cucu. Ibarat ubi tadi. Iyo, Mak suruah den balaki, udah lo babini lai doh. Ndak buliah doh manduluan kakak kecek urang doh. Oh, iyo, ndak. Kakak kau alun ado babini. Ah, carilah nyo bini lo. Kalau balaki jo babini, sasorang nyo tu lape apo awak batua. Ah, tu ah lape. Ndak ado nan ka dibalin, Bak. Amak ndak ikhlas amak tu yo. Bukan ndak ikhlas, Piak. Sajak lahia, sajak tapanca kau mah. Kau ndak iduik kau kini ke deh, kalau ndak kami biayan iduik kau. Iyo, batua. Kalau balaki kau ado tangguang jawab laki kau tu. Apolah kau imbau, ah, udah kau ti lah. Mangecek den junyo, ah. Ma, nyo ndak ado di rumah. Inyo di sinan di lapo si Piun ti tadi, ah. Duduak-duduak, ah. Abak lah mancarinyo beko. Ni mintak pitih bali badak lah bagai tadi tu, ah. Disuruah maleh mintak pitih namuah, ah. Iyo, nyo agiah pitih tu. Capek lah, Abak, ah. Abak kecek abak, amak kecek amak, abak. Bah, sabana ko. Ijan, ah, pitih, ah, upah mancukia pinang tadi. Ndak betul doh, Piak. Den lai amuah magiah kau balanjo. Tapi sakali ge nye. Yo. Den agiah lanjo kau, langsuang kau balaki. Kecek amak cuma bali goreng pisang balaki tu. Den biayan alek kau kasado. Atu lah gadang lanjo kau mah. Pelaminan, rogen tunggal, rabab DJ, den pualin den agiah gadang lanjo kau besuak. Kau cari lah laki tu. Amak balin den badak lu, buliah den manggaya, den cari laki, dapek den laki mah. Dah. Bari nan sasuai patang ni ado. Bari nan sasuai patang. Kau di dapua patang mah, ndak ado nampak dek kau. Eh, den jadi sibuk nak itu je karajo den. Abak itu ka itu, abak ben jak tadi. Abak kau tu model tu mah. Entong sangkak buruang tu jo nanyo awai. Masalahnyo lah kumuah lah, tangga palo ah. KTM abak kau tu mah. Apo KTM? Kali atu wak madu. Ah, jan den le kau betul le. Bapo ke indak? Kau pai caliak udah kau ti di sinan nah. Eh, kecek abak le. Ah, sudah, sudah tu agiah pitih ah. Besuak, iyo, besuak dah. Agiah pitih ba ah. Iyo. Besuak sorang agiah pitih mah. Jadi, sorang naiak, sorang turun, sudah dah. Atu ah, sorang turun, sorang naiak lah. Atu ah. Atu ah. Nah, ayo. Den cari abak. Eh, abak. Cari udah lu ya. Jadi, jadi, pai cari di lapau si Piin yo. Yo, sabar. Tua di mungko umah tu. Yo, sabar. Pokoknyo bangi ka den. Ah, bangi den pai manjapuik ka jo kayu ke. Ah, bangi ni yo. Yo. Lapau Sapiin le tahu kau, sabalahnyo lapau Sapiun. Na, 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 la, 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 yo, yo. Oke lah kalau begitu. Ah, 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 ah. Oh, na, na. Antok lah udah dah. Tu bilik paca, suruh balagu tu tantang den ke. Kau ti mandanga suaro. Ih, bapo le cuitu bunyi suaro ah. Mirip suaro awak bapilipidan ah. Eh. Na, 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 lai, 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 soyang. Sama lagu yo, den gugu yo, jo lidi ke, kak. Oh. Mamakak talingo den sudah panik ya. Kok ka bualek anak awak tu dah. Tu ado je biaya awak besuak. Awak undang urang sanagari ko dah. Ah, tu dari Ah, mulai dari sinan sampai ka sinan Da. Kito undang sado. Ah, kok banyak urang tibo bisuak Da. Kito balian ka oto bisuak. Taragak lo bajalan jo oto awak. Patang lah babali oto. Kau nak namuah nanyik deh. Kecek kau ari ujan pakai mantel lah di dalam. Betul lah kecek kau. Eh, Honda becak Uda bali tu yo. Hah. Galusau, ah. Oh. Itu Piak pulang, ah. Iyo. Jo Uda. Caliak lah di kau, ah. Lai nampak di den, kuati lah. Nyusah utak den jo. Yo, putiah tu nek abak. Ha. Di mano ang tadi main? Pai bakoa-bakoa je, muabin pitih ang babinyi lang lai. Kau ajan anak kau di lah. Mengko ade. Lai den ajan. Eh, sasek, Mak, tanyolah ka Pak Sengkek bujang lewat. Ndak santiang apak bakoa. Bajudi yo santiang mancari nak dak tahu deh. Apo guno urang bajudi? Tak ado guno doh. Ka mano tu nak iyo ndak pangku deh ndak tu, Pak? Yo batua cek ang mayuang. Samo ang jo ayang samo. Lah bilo ang ka babini, babini lah lang lai nak. Nah, kau cek Piak. Bini cek Pak, ah. Cek Mak, ah. Caliak anak urang lah mangendong cucu. Kok bualek tu ado lo modal bisuak untuak managak rumah, pondasi rumah nan dak sudah tu nak dak? Iyo. Ha, kau cek Piak. Balaki lah kau lah, lai ado calon ang nampak dek ang. Eh, lai ado nampak, eh. Ha. Ko adiak kau ko nyo lai kan dak apo? Di mano nampak dek ang? Calon ang nanti, ang jalen ka bak tu ka amak ang ah. Ko iyo jale. Ndak betul dah. Ko jale ado calon, anak awak ko tu sakali awak lapen je kaduo betul ya. Iyo, sorang naiak, sorang naiak liak. Sorang naiak, sorang turun. Iyo. Abang situ mode mah. Ang ti ndak ado laku-laku deh. Siapo nah? Piawai, aso-aso pernah danga awak dah. Piawai tu ndak samo-samo sekolah SD dek awak dulu. Piawai nan mano tu? Ndak salah den. Piawai ti alah tuo mah. Ndak lah gaek piawai tu teh juang. Angkak. Anu gaek, dia ancak, eh. Ndak paralu gaek urang, yang paralu arato banyak. Yo. Kenal lo kau jo piawai tu? Itu amak cowok den, Mak. Iyo, cowok den. Lah buanak piawai tu. Alah. Alah. Kalaki nah. Eh, nan gadih cari urang. Arato banyak, Mak. Arato banyak, pila gaek sabantang mamakai mati bisuak mah. Biarlah arato. Indak, amak cowok den mah. Sabana, Piak? Iyo, siapo namo anak? Jan Perai namo anak dah. Iyo. Anak iyo tu, ha. Amak cowok den pacar, eh. Atu apo caro jalan, eh, dah? Eh, udah sembarang. Oh, bapo caro jalan? Kalau bagi den, salaku abak. Aduh, aduh. Bia nak babini udah jo nyo, ndak jadi lo den balaki jo anak miko do, gara-gara. Ang tuka bapo kiro-kiro dah? Oh, ndak bisa, Mbak. Anan kau, kau tuka. Kau harus mangalah salah surang. Tolonglah, nak, tolong dituka salah ciek. Tidak, aden tidak. Den sekali nehi, tetap nehi den. Ang salaku tetap awe, den. Aden nak nyo den Kare jo ati ang kenyo. Iyo. Nang kau ka. Iyo, den kalau indak jo Jang Perai tu den ndak ka balaki doh, lah jaleh. Bapo saro teh dah. Ndak ado. Iko modal untuk baliak ang bisuak JPT mah. Pokoknyo ndak ado doh. Tinggan, piawai tu, den ka balaki jo. Kini, ha. Kini bapo ka bapo, bialah disuruah ni anak awak ke leh, balaki jo inyo, babini jo itu. Oh, ndak bisa doh dah. Ah, di mano ndak bisa, pado ndak balaki bi anak awak? Samo jadi dah, Mak, mah. Jang Perai ko anak Adi. Ah, anak piawai. Lai ka mungkin beko adiak e buaya ka kakak ah. Iyo, Mak. Dak ka mungkin dari apo kecek urang dah. Itu lo. Daripado ndak bajodoh anak awak babetu ah. Lah malu den di kampuang ah. Pokoknyo den indak doh, den jo inyo juo di den. Dak bisa teh dah. Malu ka mano kapalo den ko ka kasusuan ah. Sakali Jang Perai, tetap Jang Perai. Bialah ndak balaki babini kau sorang. Eh, ndak doh. Kau tuin ayah kau kuah. Den ndak mau tahu, den Jang Perai. Pasiak mah. Ayo memang. Abak salah-salah, den bia abak umbuak, amak ang teh. Oh, ndak bisa. Kalau masalah itu kini ang pai-pai lang. Amak harus apo? Lai ka mungkin dio dah. Daripado ndak bajodoh anak den. Apo kecek urang sanagari ko ka awak? Eh, lai ka mungkin, anak awak nan padusi ko ka buaya lo nyo ka kakak. Indak, ndak paralu didangan kecek urang, kini kecek awak. Ado lumek udah dah, banyak bana kan udah, salah bukan.